Mus lauj, mus lauj, peb cov mus saum roob, peb mus lub roob saum no thiab lub no na, nce toj kawg lawm. Nqa qhov npias no thiab, me me xwb, peb nqa coj mus haus si saud xwb. Ob tug phooj ywg tom no yuav mus thiab, tus phooj ywg nram no thiab na. Tus tab tom thaij no peb mus phab ej Suav, phab ej nraug Suav thiab txiv nais npab thiab tuaj peb mus. Ho kuv yog nais npab niag qhev tuaj peb mus thiab na. Ib pab niam tub nrog ib tug me nyuam lawv pais thiab. Ub, lawv mus mas khiav nrawm tiag tiag, ub, yuav tom yuav tom, khiav khiav. Pab niam tub no ub mus zoo nraug kawg na. Peb lam ua ib pab niam tub yam no mas ub zoo heev na. Ob tug no mas sib hlub tshaj plaws, noj dab tsi mas tsis cev yus li. Sib hlub tiag tiag. Dag dag sib xwb, dag kom lom zem xwb. Yog yog yog, peb sib rov qab nrog nws mus seb no na. Lawv hais li ntawd. Yog tias lawv muab lawv phoov tuaj ntshe haj yam heev os yog. Tus no no xij ua qab tas li xwb, khiav tas li xwb os. Los koj tsij mus me. Txiv niag nais npab dem na. Yog, yog, koj ntsia koj tsis nrov nws xwb tsis hais lus li na. Pab, tsis txhob txhav os. Peb tuaj saum no peb noj sib ntxub haus sib ceg tsis cev ib qho me no na. Tuaj ua si dawb do do na, ub nce toj kawg, ob tug no tab tom mus na, ces kuv mam raws peb qab mus seb na. Ub, yog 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 yog. Ub, nce toj kawg kuv twb mus tsis tshua tau na. Ua ua. Los pem no. Ub, kuv twb mus tsis tshua tau os. Tuaj, tias leej twg tsis xav, leej twg ho xav tuaj ces peb mus ua si na, no peb tsis tsawg, peb mus ua si yog tim, hnub no yog vas thib li cas ne? Tsis yog, hnub no vas thib 31, hnub 2 hlis, lub 4 hlis, 2 hlis os, 4 hlis os, 3 hlis os, lub 3 hlis, 2017 xyoo no, ub tsis, 2018 xyoo no na. Yog yog, ub tsis yog lub 3 hlis xwb os. Nyuam qhuav yog vas thib 1 xwb os. Tsis yog, vas thib 1 xwb os. Lom zem tshaj na. Peb cov tuaj no mas tib pab uas koom siab nkaus xwb na na. Ob tug no mus nrawm tshaj plaws. Ho kuv mus ces